Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Республика кунӗ Шупашкара тӗрлӗ тӑрӑхри алӑ ӗҫ ӑстисем пухӑнаҫҫӗ. Кӑҫал вунтӑватӑ регионтан ҫитрӗҫ вӗсем. Маҫтӑрсемпе ҫывӑхрах пирӗн корреспондент Елена Дмитриева паллашрӗ. Русь мастеровая конкурс кӑҫал ҫӗнӗ вырӑнта Амазония этнокомплексра иртет. Йӗркелӳҫӗсен сӑмахӗпе уҫӑ сывлӑшра питӗ лайӑх. Ҫавӑн пекех унта халӑх та йышлӑ. Пӗтӗмпе вара кӑҫал конкурса хутшӑнма ултмӑла яхӑн ал ӗҫ ӑсти заявка тӑратнӑ. Анчах та эпидемиологи лару-тӑрӑвне шута илсе вӑтӑр-сакӑршӗ кӑна Шупашкара ҫитнӗ. Тӑмран ӑсталанӑ пуканесемпе шӑхличсем, йывӑҫран касса кӑларнӑ савӑт-сапа, тӗртнӗ алшӑллисем, ҫӑмран йӑваланӑ теттесем, тӗрленӗ наци ҫи-пуҫӗ, ытти капӑр япаласем. Мӗн кӑна ҫук пулӗ кунта. Русь мастеровая конкурса Раҫҫейри чи пултаруллӑ ал ӗҫ ӑстисем ҫитнӗ. Пенза облаҫӗнчи Елена Лузина куккурус ҫулҫисенчен илемлӗ пуканесем хатӗрлет. Ҫакӑн пек теттене тума вӑтамран сехете яхӑн кирлӗ. Пенза тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ тепӗр маҫтӑр Ольга Петрова конкурса Апаш тӑрӑхӗнчи наци пуканисене илсе килнӗ. Тӑмран ӑсталанӑскерсене вӑл тӗрлӗ тӗссемпе сӑрласа капӑрлатать. Хӑйне евӗрлӗ такасем, илемлӗ пӑшисем, качакасем кашнин хӑйӗн пӗлтерӗшӗ, каласа парать Ольга. Чӑваш Ен ҫӗрпин тӗрӗ ҫӗршывӗ тесе ахальтен каламан. Ҫакна чӑваш ӑстисем тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Етӗрне районӗнчи Пушкӑрт ялӗнчи Ольга Шмелева мӗн ачаран тӗрлеме, ҫыхма маттур. Ҫак ӑсталӑха алла илме ӑна амӑшӗ пулӑшнӑ. Панно нумай тӗрленӗ. Тата хам тӗрлеме пуҫланӑранпа хамӑн юлташсене, тӑвансене пӗтӗмпех ҫакӑн пек чӑваш шуперӗ вуннӑ тӗрленӗ. Ҫакӑн пек кӗпесене, тантӑшсене, ӗҫтешсене парнелеме ҫавнашкалах вуннӑ тӗрленӗ. Арҫын кӗписене ҫавнашкалах тӗрленӗ. Тата шкулта ӗҫленӗ чухне технологи учитель пулса ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та вӑл ӗҫ манӑн юратнӑ ӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан Инна Сугутская вара чун киленӗҫне вӗтӗ шӑрҫаран тӗрлӗ япала ӑсталассинче тупнӑ. Ҫак конкурса вӑл пӗрремӗш ҫул хутшӑнать. Шкулта ӗҫленӗ вӑхӑтра вӗтӗ шӑрҫапа аппаланма пуҫланӑ. Унтан ачасене те ҫак ӑсталӑха вӗрентме тытӑннӑ, ятарлӑ кружок йӗркеленӗ. Пӗр конкурсран та юлман ачасемпе. Ачасем конкурсра пӗрремӗш-иккӗмӗш вырӑнтан аялалла анса курман. Пурте ҫавӑн пек питӗ лайӑх ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Манӑн вӗрентнӗ хӗрачасем халӗ бисерпа ӗҫлеҫҫӗ, инстаграмсенче хутшӑнаҫҫӗ, кӑлараҫҫӗ хӑйсен япалисене. Ҫавӑнпа вӗсен япалисене курнӑ май хам та мӑнуксемпе ларатӑп та Вӗсене садике ярсан, шкула ярсан, халь хам бисер алла ярса илтӗм. Питӗ килӗшет ӗҫлеме. Александр Савинов конкурса хутшӑнса пӗлтӗр иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Кӑҫал Татьяна мӑшӑрӗпе пӗрле хутшӑнас тенӗ. Вӑл пичкесем тӑвать, йывӑҫран тӑвать, айӑп хитрелететӗп, берестапа ӗҫлетӗп. Миҫе ҫул ҫапла эсир ӗҫлетӗр? Кам вӗрентнӗ сире ҫак ӑсталӑха? Эпир хамӑр вӗреннӗ. Чун туртнӑ пире ҫак япаласем патне. Хамӑр вӗреннӗ, литература вуланӑ, интернетра пӑхкаланӑ, мӗнле тума пулать, мӗнле лайӑхрах тума пулать. Тата хамӑр ӑсталӑха пӗрмай малалла та малалла вӗренетпӗр, ачасене кӑтартатпӑр мӗнле тумаллине. Тӳресем конкурса хутшӑнакансене вунӑ номинацире хаклаҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫсемпе паллаштарнипе пӗрлех маҫтӑрсен сакӑр сехет хушшинче пӗр-пӗр япала ӑсталамалла. Пирӗн конкурса хутшӑнакансен ҫулран-ҫул пултарулӑхӗ вӗсен ӳссех пырать. Ҫакӑ куҫ кӗрет. Кӑна ӗнтӗ пирӗн тӳресем те палӑртаҫҫӗ. Темисем те пирӗн ҫулран-ҫул йывӑрланса пыраҫҫӗ. Кӑҫал эпир пурте чӑвашсен ниме темине илнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗн ниме тӗп тема. Девиз ӗнтӗ вӑл пирӗн нимере хитрелӗх тата пӗрлӗх тем лозунгпа иртет. Русь мастеровая конкурсӑн сумӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Маҫтӑрсем унта тӑтӑшах хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсем паян паллӑ пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Дмитрий Макаров.